Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita main Palang Pintu berkolaborasi sama Palang Pintu Nyendo. Nyendo, sekarang kita collab bersama Babe Hanif dan Hani gitu. Asik. Di desa kita datang, kita lagi siap-siap nih. Buat nyambut desa. Iya, kayak pokoknya minta doanya semoga Palang Pintu hari ini lancar. Amin. Nyendo. Iklan dulu, iklan. Iklan dulu. Pak Lurah, Pak Lurah. Bang kayu gelondongan, kayu cendani, kayunya gede padat berisi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini kudu pakai permisi. Waduh, jadi lewat kampung abang kudu permisi. Itu sebagian daripada adab, Bang. Ya, sebelumnya kita mohon maaf, Bang, kalau kedatangan saya sama rombongannya Bang Rizky nggak berkenan di hati abang. Kita mau ucapin dulu, Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, umpama ibu seorang keramat, abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Saya datang sama rombongannya Bang Rizky dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Alhamdulillah, Bang, gua terima dengan senang hati. Tapi gua mau nanya dulu nih, Bang. Kalau lu makan buah kenari, jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang lu udah lihat datang kemari, gua pengen tahu maksud dan tujuannya. Wah, dari tadi pagi ngapain aja nggak tahu maksud dan tujuannya. Lah boro-boro, Bang, orang segini banyaknya kagak ada yang ngasih tahu. Nah, lu di sini aja dari tadi. Jadi Bang, maksud dan tujuannya ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran si Neng yang di dalam, nggak bakalan rombongannya Bang Rizky jauh-jauh datang kemari. Waduh. Jadi abang beserta Bang Rizky beserta rombongan datang kemari lantaran perempuan. Nah, ada perempuan lantaran dia. Apa? Perempuan punya nama. Oh gitu. Siapa namanya? Namanya siapa, Bang? Belum briefing lagi kita. Podestiana katanya. Bang siapa? Podestiana. Podestiana. Ya bener kan? Binti siapa bapaknya? Nah iya. Kagak sekalian sih ya. Podestiana binti Mimin katanya, Bang. Bapak Mimin. Siapa? Bapak Mimin. Bapak Mimin. Bener juragan. Bener. Lah kagak salah. Ya masuk, Bang, udah nggak kesalah. Lah, main barang masuk aja. Emang nikahin anak perawan orang kagak gampang. Ada persyaratannya. Oh begitu. Ada persyaratan. Ada persyaratan. Apaan? Bisa ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Nih, ayo kagak ngizinin masuk sebelum abang penuhin dulu persyaratannya. Oh jadi benar udah ada persyaratannya. Ya, jadi supir aja ada syaratnya. Oh, buset. Bang, pisau besi, pisau berkarat, tolong asahin yang udah karatan. Kalau emang masuk sini pakai syarat, tolong sebutin, saya bayar kontan. Cash, nggak pakai ngutang. Waduh, jadi dibayar cash nih. Cash, Bang. Jadi abang mau tahu syarat pertama apa? Tolong sebutin, Bang. Bang dari rumah pergi ke taman, pintu kekunci nggak bisa keluar. Syarat pertama abang kudu siman, harga mati nggak bisa ditawar. Oh, jadi soal iman, Bang, Syarat katanya, pertama Bang. soal iman, Bang. Jadi soal iman, Bang. Soal iman. Buah duku dari Palembang di Lime baru orang kasih. Beda suku kita bisa timbang-timbang, beda agama nggak ada toleransi. Aduh. Lah kata bang masih ada syarat kedua, Bang. Wah, ada lagi yang kedua. Masih ada syarat yang kedua. Ah, tolong sebutin, Bang. Beli kue taruh di nampan, kue dibawa untuk dimakan. Syarat kedua abang kudu tampan dan juga punya banyak kontrakan. Wah, gimana tuh? Bentar, bentar. Iya. Kudu tampan sama punya kontrakan. Kontrakan. Kalau soal tampan, Bang Rizky udah pastinya tampan. Kalau kontrakan, Bang, di Bekasi 30 pintu. Kontrakan semua. Pintunya doang. Lah bagaimana? Jadi soal rezeki, Bang. Kalau soal rezeki baik, Bang, halal bihalal di waktu lebaran pakai celana jeans bajunya kemeja. Rezeki halal banyak bertebaran asalkan kita rajin dan giat bekerja. Bukan main ini gue MC. Nah. Gimana, Bang? Nah, masuk. Lah, masuk. Lah, iya. Lah, tar dulu, masih ada syarat yang terakhir, Pak ya? Tuh, kalau kata Bapak masih ada syarat yang terakhir, Bang. Wah, ada Abang lagi. udah lumping dari Tangerang ngedipin mata nyari menantu. Pasang kuping abang di terang nih, robohin dulu saya punya palang pintu. Oh. Jadi kudu robohin dia punya palang pintu nih katanya nih. Oh. Jadi kudu robohin abang punya palang pintu. Kudu robohin, Bang. Jangan kata palang pintu, Bang, palang kereta Bang Rizky rubuh-rubuhin. Kalau itu yang abang mau, sampai mana kita turutin? Bintang sawana-wana hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jagoannya Bang Rizky yang ngadepin satu persatu. Jadi jangan Bang Rizky yang ngadepin, Bang. Iya. Baik, Bang, kalau begitu jawaranya yang mana, Bang? Coba jawarannya. Waduh. Ini kasih timpalannya yang mana? Yang ini dia nih. Panggil-panggil bae ya. Dia mana, Bang? Gua. Lu. Iya. Kagak ada gedean dikit, oh. Buset lah iya. Gede banget. Bu, anak siapa sih, Bu? Anak siapa sih? Oh, Bu. Anak apa Roni ini? Iya, dah. Jadi ini lawan kita. Ini Bang lawannya, Bang. Bang, dulu rawat tempat cakar, sekarang rawat tempat pemancingan. Bang, lu kalau bawa jawara daripada keker, jangan bawa bocah cacingan. Buset sembarang Udah main banget. cacing. Eh, tar dulu. Emang lu gini-gini udah kenal sama gua? Siapa nama lu? Ntar gua nggak kasih duit lo. Itu juga kecil itu. Eh. Bukan biasa aja, jangan jelek-jelekin. Anak kecil nggak boleh megang duit banyak-banyak. Lawan dulu. Investasi bodong ini. Juga kecil ini. Lah, dia mah udah terlatih. Ya gimana? Boleh gigit. Bang, jadi yang lawan gua. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran. Hati-hati jalannya licin. Daripada lihat aja tuh bang. Mati apa gua kali? Gua yang buat tali gimana, Bang? Balik, balik. Gua udah dibayar mahal sama dia ya kali gua buat tali. Balik, Udah balik, dandan udah. gini cakep banget ini kan. Iya. Udah kontol banget. Iya. Saya suruh batalin. Iya, Kata baik. abangnya mah ya ibarat baju udah kepalang basah masak nasi jadi bubur. Ya. Bang, biar gua mati kepala tanah sejengkal pun gua gak bakal mundur. Emang apa? Belakang gua udah rapet ini tinggal komat baik. Buset. Kalau udah rapat gimana mau mundur? Bang, Ya. lu perlu tahu yang namanya rawa-rawa. Lu juga perlu tahu yang namanya kali semana. Hup. Bang, kalau lu pengen tahu yang namanya jadi orang, hidup, hidup. Woi, Oh, coba. coba tunjukin dah Tunjukin. mainannya bagaimana. Musik. Ada musiknya. Wah, iya. Awas, biar naik. Cukup, Udah, cukup. segitu doang. Udah, nambah dikit beresnya sama. Ini kecil-kecil galak banget makan apa sih? Nggak jangkrik bang, malam. Punya tanah tanamin sawit. Badannya gua sehari cangkul. Bang, belum sempurna orang Betawi kalau nggak bisa main pukul. Woi, jadi lu nyuruh gua main pukul? Iya. Mau nyawer gua berapa lu? Udah sombong banget. Oke, tolong pegangin. Tom, tukang minta-minta bawa kaleng sedikit sumur. Tom, gua minta lu jangan kaleng beng sedikit gak sumur-umur. Nah, Musik. Tiga kali lu. Sebelum 2 juta dia diambil. Wah, ya udah. Set. Belum selesai gua, ulang. Yo. Musik. Bang, ada BPJS. Ada BPJS apa pintu mah? Bang. Jadi gimana? Langsung aja dah bang. Gimana jadi? Langsung jadiin aja dah, jangan pakai lama. Ya, Langsung baik besan gua udah gerah ini. ya udah gitu. Om baju hitam celana hitam dijahit dapat menang. Ya, Kalau emang lu jago berantem langsung baik kita buktiin siapa menang. gua ajakin gua berantem. Ya, gua udah nyampe sini. Set dah. Lawan, lawan, lawan. Makin bayar udah kita. Lawan dah, lawan, lawan. Tak tahu gua langsung lawan. Kayak ceming itu. Dari tadi gini bang. Jadi lu mau lawan gua? Ya. Bang, bintang bintang tangan sebundar. Terus. Ini kiri ini kanan. Bang, kiri kanan mana bang? Wah. Nih, ini kanan. Yang ini kanan. Ah, Salah di kanan. ya. Kiri. Ini gini, oke. Bang, tantang bintang bakar bundar. Ya. Ini kiri, ini kanan. Bener bang? Iya. Oke, nanti kita banget. Bang. Terus. Bang, lu kalau ngomong jatuh kanan ntar ketemu. Cakep. Bahkan di briefing gua duluan yang lawan lu. Apaan sih latihan kan gitu? Lah, gua duluan. Lah, gimana jadi? Terus gimana? Ya udah cerita. Terus Ungit. Jangan ngelawan. Ini abang lu. Lu tuh dikasih kecoa mau lu. Lu kualat lo sama abang lu sendiri lo. Perkara duit. Iya. Begitu. Lanjutin. Ya udah. Terus gimana? Ya udah kita cerita. Suit. Ya. Ya. Ayo. Lah, lu gimana? Duit apaan nih? Segini bae dah. Segitu. Ye. Duit Arab dah, duit Arab. Orang berantemnya pakai set. Udah pukul. Belum, Bang. Tadi dulu di latihan gua soalnya. Ayo, saya lagi. Hup. Hup. Lah, gua duluan. Awas. Iya, ambil, ambil, ambil. Udah, kalau udah. Besok ulang tahun dia bang. Iya, besok ulang tahun. Tahu besok. Iya, Bang. Jangan dapat duit, ya. Nggak kena, kita mau pakai kiris. Kalau ada tambahin lagi lah. Ngerti banget ya, Bang. Juragan gua lagi ngorek kantong ini. Bukan, dompetnya ketinggalan. Gimana? Gimana jadi ayo? Lagi. Oh, lagi. Ayo. Bang, tolong pegangin kita. Bang, musik. Musik. Kayak latihan. Perasaan kagak kayak latihan. Ya buah. Udah gitu dah. Oh ini. Bang, lagi bang. Aduh, masih punya dendam. Lah salah lah maling gimana sih lu? Balik. Ya, banyak gayanya nih bocah nih. Emang siapa sih? Emang lagi aktif banget bang umur-umur segini. Lah, Lagi. bener dia lagi. Selesai. Sombongnya segala. Lu tega banget sama lu. Ya, buat bocah gua. Lip, lip. Gue yang capek, gue yang dibayar dong. Lah ini, yang terkenal siapa? Ah, iya. Ah, Nih tutup sarung lu. Gimana? ada lagi. Lah masih ada lagi bang. Lah mana bang? Tenang aja nih, kita bisa keluarin nih. Mana bang? Jagoannya bang. Yeay. Maju sih lu. Ini jago dari mana sih? Oh, ini. Lu jangan macam-macam, betul goreng. Gorengan tadi sore. Dari tadi. Lu siapa? Emang jalan-jalan mau liling, naik sepeda ke Bondowo. Maksudnya? Ini semua orang kenalin. Mantannya Amanda Manopo. Tanya. Di bawah perempuan cakep. Kemarin lu bilang pacar Ayu Ting Ting. Ini bang, sekarang hari tanya ini hari apa? Hari Minggu. Hari Minggu. Hari Minggu bang. Hari Minggu hari Senin bang. Ada dapur. Ini di pulang bunyi. Ini di pulang gue. Lu kemarin datang boro-boro lu ngapain? Mau makin keluar lagi, duduk di bangku persalinan. Pelaminan. Kali kali ambil kali. Lahiran. Oh, permainan. Lu nggak bisa ngomong pelaminan. Abang, gua bibir gua lagi sariaman. Sariawan. Ganti. Ya dulu. Dulu pengen nganterin Tuan Raja masuk ke bangku pelaminan. Ya, Lu dengerin beli buah jangan yang busuk. terus Buah gua ini buat menantu. air gigi. Kalau emang kepengen masuk, lu rubah ini gua yang jadi palang pintu. Emang anak monyet nyari dulu. Cari kutu di atas batu. Dan jangan di palang pintu. Bang, banyak jadi tahu. Wih. Kain basah di atas besi, kain cantik buat perempuan. Kagak usah banyak basa-basi, coba lu tunjukin lu punya kemampuan. Emang kalau abang pengen tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu kayak mana. Maksudnya, Kalau pengen tahu yang dari jawara, nih gua buka sedikit gimana. coba. Asik. Ya. Tolong kak. Biar. Yuk, musik. Monyet. Nanti musiknya. Yang lagi viral yang bungkus bungkus bungkus. Ayo, ada musik. Apaan lo? Udah kurus makan gonggong. Kok kayak kurus saweran itu. Wih. Main dulu ntar disawer. Orang belatuk di atas pagar. Kata-kata lihat duit jadi seger. Wih. Wih deh. Bapak, kalau mau nyari di sini aja. Wih. Alhamdulillah syukurillah. Udah tambah lagi lah. Ya. Iki cepet banget lo Ki. Nggak cepet cara duit, orang duit dikasih emak ini. Ayo. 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 Kolok, kolok. Ini gua pakai golek. Golok. Kolok, kolok. Ayo. kagak kayak gitu, Bang. Eh, baju hitam, celana hitam, dijahit berbagai benang. Kalau emang jago berantem, tidak mungkin siapa yang bakal menang. Emang begitu celananya hitam-hitam. Iya. Sama yang banyak lagi dia berantem. Asik. Hari ini gua lagi emosi. Emosi. Mending balik beda, gua malu bawa lu. Lu nggak bakal sama gue. Apa? Gua yakin. Malah sama babe lu. John Cena. Tuh. Lah, Kenapa lu ngumpet? Kan gak masuk ini. Kemana? Kemana lawan lu di sono? Buset. Kejauhan. Eh, lawan. Lu minum dulu dah lu ngos-ngosan gue aja ya. Minum dulu, minum dulu. Minum, minum, minum. Nah, Hajar. Nggak pengen dikasih di dalam. Terusin. Coba, gua lagi maju 3 langkah. Malah ngaku ngaku. Kenapa nggak jadi malam pertama dia ntar? Nah, nih. Lu gimana nih? Eh, babalu ini babalu. Babalu. Kata gua dinding 2000-an. Nah, jadi mau gimana, Bang? Lah, masih ada lagi, Bang. Lah, yang mana lagi? Itu, buset, dah udah paling keren banget nih. Balik. Lah, kita serius, Bang, mau anterin ke dalam. Udah serius. Serius. Balik di Jawara 2 pada kalah lagi gimana sih? Bayarannya kurang kali ya. Balik. Lu siapa yang nyuruh juragan gua balik? Siapa yang juragan abang? Siapa tadi bang? Nama lu bang? Lupa bang. Rizky. Rizky Febian ini. Febian. Iya. Lemes banget Bang Rizky. Ada kegiatan apa? Orang habis begadang. Ah, lu nggak tahu? Nggak kenal siapa gua di sini? Siapa? Bang, kenalin nama gua Yasir. Eh Yasir kedudukan pakai bola pasir. Eh Yasir nyisir pakai sisir. Yasir kedudukan lanjut nyisir. Iya, banyak yang naksir. Lawan yang mana? Mana tunjuk kalau berani? Udah. Jadi gimana bang? Tapi baru jadi. Sebabnya gua kenalin nama lu. Siapa? Bang ada orang ini di atas Husen. Maksudnya? Siang-siang makan ketan. Ya. Bang kenalin nama gua Husen. Yang punya 17 jahitan. Gua jahitan. Bacok, Bacok. Bacok, bacok. Apa? Untuk. Bang, Palmerah banyak sinangnya roblong, banyak betawinya. Terus, ini baju merah gua nggak kenal siapa namanya. Gerak dikit toko pulang tiga. Wes. Dari gua usah pakai banyak kata, banyak cerita. Yang pertama pantangan buat gua bicara. Terus? Yang kedua gua nggak mau nih besan ngedumel lantaran palang pintu yang lama. Terus? Bang, ayam jago mini sawah apel busuk 1003. Terus? Kalau boleh aku jago, boleh aku jarak pukul masuk siap jago. Hah? Apa? Wah, ini mah beneran Bang Romanya. Beneran? Penentuan. Iya. Penentuan nih. Penentuan ini. Kalau itu jatuh kita masuk. Masuk. Oke, kalau Gue gitu juga Bang, masuk baik. Soalnya gue lapar mau makan. Ayo. Oh, diajak. Ya biar semangat. Bisa bayar. 20.000 dah. Bentar. Tadi tangan kosong gue berani, sekarang gue bolong dia. Beneran. Beneran nih dia. Bang, bang, ntar lu bang, gua punya baju lagi, Bang. Ini yang apaan? Bang, makan capek udah pasti minumnya pakai air. Terus? Ini jawara udah pada capek, belum juga ada nih yang nyawer. Dari tadi ngapain aja lu mulu. Kurang. Lu tidur aja kali tadi ya. Ayo, udah nggak mau balik. Gak ada. Juragan terus. Terus, enggak. Tambah 200. Nah, Wah. Yang berani. Berani. Bang, sebelumnya bang, sekali kerukut rumahnya si Roni, anak palang merah main di dalam gua. Bang, tadi gua takut, sekarang gua berani. Lantaran di sini ada pacar gua. Mana? Yang mana? yang mana pacar lu? Mana? Mana? Tunjuk kalau berani. Gua bilang gini, lu pokoknya tunjuk. Beda lagi. Baru, bini lu baru lahiran. Jangan begitu. Ya udah, ayo. Sampai keras. Nah. Udah, tajam itu beneran. Bang, gua masih ingin ya gua. Bang, gua. Ah, udah. Gimana, Bang? Udah kalah sama gua, Bang. Lah, bagaimana, Bang? Dua. Terus, Kalau mau nikahin anak perawan kagak gampang, bukan masalah jago berantem. Lah, maksudnya bagaimana? Terus lah, yang namanya agama juga perlu. Soal agama, lah bagaimana? Jawara boleh kalah bang. Kalau kata orang Betawi dulu kurang sempurna kalau anak Betawi cuma main pukulan. Oh begitu? Iya. Lah terus bagaimana? Tukang laksa dagangnya malam, pulangnya muter ke pasar Keranji. Gua minta lu semua jangan pada bisa berantem, tapi gua pengen denger lu pada bisa ngaji. Waduh, jadi soal ngaji bang. Soal ngaji belum percaya. Bukan nggak percaya bang, cuma mau tidak buktinya aja. Lah bang Rizky dari pagi siang sampai malam di masjid. Pikiran. Kekunci. Lah bagaimana? Marbotnya pulang kali. Jadi soal ngaji bang, tumbuk ketan jadinya uli-ulinya juga kudu kita tapein. Bertahun-tahun anak kampungannya bang Rizky belajar ngaji lagu sikir yang abang mau. Nih kita bawain. Baik, bawain bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim. Allah.